A mí me da mucho gusto presentar e incluir en el catálogo de Salto Mortal Prótesis. Le agradezco a Gustavo la confianza que siempre ha mostrado para nuestro sello y sobre todo por entregarnos este proyecto también extraordinario. Prótesis, porque es un libro que asume un riesgo verdadero desde su propia concepción. Aquí el poema no aparece como una forma cerrada ni como una pieza tersa, sino como un cuerpo intervenido. Versos que han sido sustraídos, mutilados, desplazados y a cuyos restos se les adhieren nuevas palabras. Estas son las prótesis que conjugan la idea del libro. Lo interesante es que ese procedimiento no se queda en el puro experimento formal. Lo que Gustavo pone en juego es algo más hondo. La idea de que también el lenguaje se hiere, se fractura, se recompone y que a veces solo desde esa herida puede volver a producir sentido. El propio libro lo dice desde el principio, cuando habla de rehabilitaciones verbales y lo confirma muy pronto con dos imágenes. Una llaga en el lenguaje y de escribir como quien restaura. Hay además en prótesis una imaginación sumamente material, corporal, tensa. Aquí las palabras no son algo absoluto, tienen hueso, máquina, espejo, colmillos, heridas. Eso le otorga una textura muy particular, dura por momentos, pero muy consciente de su oficio. Aquí se comunica con y a través de los arcanos mayores del tarot, de modo que el recorrido del libro también es una especie de descenso y reconstrucción, una tirada del destino. A mí me sorprende mucho que el libro nunca pierde la idea sobre la que sostiene su origen, la de interrogar. ¿Qué puede hacer todavía la poesía con lo roto, con lo desplazado, con lo que parece haber perdido su forma? Prótesis no busca complacencia, busca intensidad, riesgo, transformación, y esa es una de las mayores virtudes de este libro. Gracias. La sacerdotisa. Oye hablar a las palabras que indagan el lenguaje de las sombras. Óyelas describir el manto embarrado de mundo. Escucha. Alguien avanza y se estancan bajo sus pies las aguas, como si huyeran sin cesar y sin cesar llegaran. Tú estancaste el flujo al escribir ayer, rodaste por el lodo de la idea y las imágenes se asoman como prótesis en los espejos. Una bujía desgarrada, una luna invadida debajo de las aguas, triunfos, combates, helechos, lo que fue, lo que vendrá, respuestas, una carta, el sitio, los demonios, tu muerte, tu nacimiento, una llave rota, un anillo enterrado, pasos, una bandada de aves, la estrella, el cielo del enigma, una cara, la luz, el otro reino. Y más te valdría saber si ese que entra es el otro con su red de cazar mariposas. Tú, el huésped de siempre, alucinado emperador de la mente. No preguntes quién es, eres tú mismo buscando conceptos bajo todas las piedras, pensando para crear el advenimiento del milagro, un poema en el que todo fueras tú, algo, nada, que fueras más que tus mismos estériles vocablos. Veamos quién se sienta, grazna, deshila y tiene por corazón una trompeta.
Resonando te romperás. Se puede escuchar en las arenas donde está escrita tu caída, dibujada la noche, tejida la gran tela rota, y eres tú tu propia muerte. Mas cuídate del agua estancada, del amor correspondido y del fuego que pronuncias. Cuídate hoy, mañana, después de mañana, porque brilla con un brillo de lágrimas espesas, pesadas, espadas encendidas. Responde a las preguntas del oráculo del sol con furias, el orgullo que llora de cara contra el muro, con una máscara de arcilla y un cortejo de vidas y de muertes, con caballos, con árboles, con piedras, con estrellas, con vergüenza. Y la palabra es tu prisión sin llaves, tú, insobornable carcelero. Río de fuego, cintura del tiempo, raza de náufragos, cera para los sacrificios, rama de árbol muerto, torcaza en tinieblas, uñas en menguante, el sortilegio, 3 veces tu nombre 3 veces, 3 tu nombre. Cáñamo adverso, trono desierto, osario de sueños, cetro de infortunio, fantasma del amor, talismán de huesos, párpado de escamas, un relámpago azul, estera de las ascuas. Cuídate de tomar la escritura de los otros, de halagar, reconocer, de no confiar, de copiar. Cuídate del amor, que es quien se queda. Una prótesis que duele al caminar, la rabia montada en el sentido. Un caballo montando las tipografías de una tarde olvidada. Una montaña amarilla en el dorso de la mano. Un dije hecho de párpados y de zapatos viejos. La esfera en un dios escondido en sus orillas. Antes de irme al diablo, me hubiera gustado retocar las imágenes donde destruí la cera, los laureles machacados en el cenicero. En cambio, danza esta sombra un baile tenue, como si alguien pidiera la hora en un cruce de ausentes. La esfera en un dios escondido en sus orillas. Una música estriada, revolotea alrededor de un cerebro alumbrado, vigilado desde afuera. Una música trozada en partes saborea la sangre de pasos ridículos, en su pulsar las esquinas, gritos que se crispan. En el árbol de la tarde giran mármoles detrás de los ojos. El colgado,
Adentro de los días, bajo el líquido del cielo sumergido, en las constelaciones trazadas con el pie, hay ángeles astrales, carroñeros, orbitando la luz de sus heridas, atraídos por la gravedad del pensamiento iluminado, iracundo y radiante, pesado y paternal, el gran yo del guerrero, contaminando con ideas, con peces muertos, hermosísimos el río, este poema, con ideas, con peces muertos, con brillantes conceptos, y es negra la oportunidad, el golpe bajo. Envenenada, una palabra dispuesta a hundir la barca en la sombra de la mente, el estancado lago negro del lenguaje, descender y echar redes a las redes, confesar el odio que mantiene vivas a las constelaciones, ascender y hablar a las palabras, ser doliente la barca individual, esparcir con la boca el veneno entre los peces, invertir este poema, tragarme las palabras y los peces, retorcer, retroceder, reconocerte, escribir. Este poema no te pertenece. Las plumas y la sed, el ademán y los colmillos, los gestos y el milagro, la lengua y los lamentos, los ángeles, un vocativo, la castidad de la ponzoña, los peces, un verso, el espejo, la punta del amparo, el poema, un veneno, los perros, la gravedad de las pezuñas, un verbo, los cadáveres, la lengua y los lamentos, los gestos y el milagro, el ademán y los colmillos, las plumas y la sed. Vestida del pulcro cieno, bailé sin convicción todas las posibles orillas. Bailé sin ápice de pasmo, la voz extraña, todas las posibles orillas. Ya no era máscara. Sin ápice de pasmo, la voz extraña, hormigas, ya no era máscara. No era. Hormigas, y gorgoteaba, no era, tranquila la derrota. El carro. Escribo una palabra, a las palabras, hasta abrir una llaga en el lenguaje, abierta que sana, cicatriza y vuelve a abrirse. Separa, indaga, cicatriza y viene el filo de una palabra nueva, y toca, y abre, y crea un hueco, y vuelve, y entra triunfal la rabia montada en el sentido. Recuerdo haber dicho algo sobre el centro dividido del amor. Dije de la esfera que es un Dios escondido en sus orillas, la mente, el templo, las riendas, los caballos, la corona de la sed saciada, el triunfo de una idea propicia y el amor en alto, circular como el deseo. Escribo como quien escarba, en la cáscara de la memoria, en la máscara de la mentira, donde quedan el placer, la determinación y el ojo. Cuando el cielo se oscurece ofensivo y el dolor de los recuerdos pasa,
como el carro que gira sobre la voluntad, deslumbra, aplasta y guía los pensamientos bajos, las altas decepciones. El carro del sol estalla y desde su soberbia, sin saciarse, caen atados el sol, el hombre, el héroe y los oráculos. Recuerdo haber dicho algo que escribo como quien restaura. Eu non credo nas meigas belas ainas. Las meigas no existen. Volar vuelan y a verlas las hay. Guarda tu pulgar, aleja el meigallo. Aunque no detenga el caos ni tapes el sol con esos dedos flacos, vas a sentir el beso de Freya y los arañazos de los gatos que jalan su carruaje. El carro que pasará sobre ti, transformando la tabla de los elementos. Ninguno oro, ninguno plata, solo gases mortales y sonrisas, resplandor de la belleza que está fuera de tu alcance. Pero cerca, como ya la has sentido, cerca como los diamantes en la mina, en la mordida, el sentido del sueño, del roce dichoso, la moneda a punto de caer y que siempre pide otra a cambio. Venga. La moneda Antes, a punto de caer. Y siempre es antes, el momento de la aurora El o el momento de la aurora. atardecer que predice la lluvia, como el dolor en las rodillas, las moscas, los gritos de chicharras como ánimas atrapadas y el brillo tornasol de los escarabajos con forma de cerebro rebanado, si los ves, con las membranas extendidas y entonces es demasiado tarde. La suerte fue definida antes y siempre antes y no existe, solo vuela. El emperador, despiertos en el sueño del lenguaje, en un vuelo espiral, inversas, las palabras ligeras como parvadas, habladoras, incitantes, rodeando genital la fuente con los 4 ríos del pensamiento, majestuosa y derramada, apoyándose en extraños como frutos excrementos. Y del volar vuelven las palabras al principio, al enorme cascarón, al padre, al vigilante, a la enorme gruta del adiestramiento. Y en desbandada el sentido, la intención, el desconcierto, reptantes, repulsivos, impares, manadas sobre nimios hipnóticos, oscuros, híbridos, huyen del centro donde creativa y en relieve se posa la libido de un dios, lascivo y dulce, onírico, terrible y deslumbrante, creciente incomprensión, como un velo que cubre la luna del espejo. Así la lengua se ha puesto a recorrerse, a nombrar, reconocerse inversa en sus visiones. Tubo de cristal remata en las esferas donde ensayan parejas de palabras. Los cuerpos, pequeños conectivos, decorados con frutos como enormes accesorios, como ideas que cuelgan enredadas de la mente. Se aproximan fuera de proporción los pájaros, los peces, las voces, los vocablos inmensos, como soplos hiperbólicos, como verbos enfáticos, como frutos carnívoros.
Las imágenes sueñan ser palabras. Las palabras viven del sueño en las imágenes. En imparable apareamiento, carrusel de la carne, desfile circular de la carne, ronda de la carne, parábola de la carne, órbita animal de la carne, abandonada y dispersa la fuente con los 4 ríos del pensamiento. Atravesada y abierta por las 7 puntas del placer, fundando con reflejos, inversos artificios, el engaño, danza de los cuerpos al revés, mutilación suprema, asombrosa ascensión, exuberante imitación del tiempo, las delicias, nuestras prótesis. Reventados en las manos los vocablos, como cuchillos, como armaduras, como bisagras, vencidos los oídos, los tímpanos abiertos a la música, tocándonos con sus feroces utensilios, torturándonos con ásperas púas, envenenadas trompetas, ofensivos tambores y un constante sonido de poleas reduciendo el lenguaje al sonido mecánico de máquinas como prótesis. El placer colmado hasta el dolor con máquinas. El azar iracundo y predicho por máquinas. La dosis, el error, el castigo, ejecutados por máquinas. La vergüenza, el tedio, la tortura, provocados por máquinas. Áridas, esdrújulas, tétricas. La pesadilla del lenguaje ante el espejo, que invierte y que deforma, que revierte y que conforma, que pervierte, que transforma, convierte, informa, invierte y forma. Loco disloca, loco disloca, loco tercer acento. Si me amputas la cabeza, queda el lugar para el hueco de la intuición. Un parpadeo de ciego capaz de escuchar la trompeta del juicio final. Si en lugar de la cabeza me pones la voluntad de un emperador sin espada ni zapatos, la parábola dejará en el charco la caprichosa sombra de la luna. Si parten en 2 los pies de los amantes, la escritura del cometa acuerda una fugaz reunión. Verás la ley de la menor resistencia en el entusiasmo del trueno. A la justicia lavar sus extremidades en la complementaria sombra del demonio. Ahí, sobre la inestable humedad de la roca, se acopla el engranaje de la rueda de la fortuna. Cric, cric, cric. Tercer acento. Suenan las transformaciones intercambiando lugares
en las sillas de los vivos y los muertos. Prótesis final de una armadura creada para velar por la devoción del que resiste tanta prueba imposible de comprender. Muchas gracias. Bueno, yo me quedé emocionado. Muchas gracias, Gustavo. Muchas gracias, Yara, Fanny, Carlos Vicente, Alexandro, maestro Ricardo.